ngajak latihan peteng, ane mace duo sisane hilang. Ada orang kenyel, ada orang macet di jalan. Mani ketemu Subah nongkrong di warung depan. Ongkos sorahane mau sampai jutaan, padahal dibagi rata jadi recehan. Anggota liu mare bagi cukup beli jajan. Nanging demi seko megambel tetep jalan. Aduh semeton deliunan alasan. Gambelan angklung subangan pos di Balai Banjar. Sai pasu seton dan dewek pedi di gambelan aji angklung. Mare ajak latihan mendadak ngilang. Seka angklung de nyerah de ngeluh, bule dogen semangat melajang nabuh. Iraga pewarisin ane tunden buin, ayo bangun de pules dogen. Seka angklung kompak rame-rame, ne bisa bedik milunin gen malu sing kenapa. Salah pukul biasa ulangin kati biso, ne penting teko latihan ngali nyamo. Ne paling uyut biasane sing teko, ne paling ngonye hafalan kurang. Kostum paling rapi, pukulan sai hilang. Nanging yen subengaya tampil paling depan. Di WA sepi, centang biru panjang. Pas jadwal pentas, balasan paling kenceng. Yen makan bareng, teko paling malu. Pas beres latihan, kirik-kirik hilang. Ane tua ngajarin sabar pelan-pelan, ane muda kadang kebanyakan gaya jalan. Lamun saling dukung, satu tujuan, banja hidup budaya tahan zaman. Sekarang